Jenansa akulangidwa ndi anthu aku chipani cha DPP. Inu anthu amene muli ku DPP akuluakulu, tikunenetsa kunena kuti mukupanga zinthu zoyipa kwambiri kumulanga Jenansa ndipo mukumulakwira. Tadziwa nkhanza zonse zomwe mukumupanga, victimizing her. Kumenekotu ndikulira kwa chipani cha UTM komanso ndikuti a UDF nawonso abweranso ndi kudzalira motero. Kodi nkhani zake zikuyenda motani? Ndizoona kuti iyeyu akulangidwa. Ayi mondilole ndifotokoze nkhani ifo atangodzuka nayotu motere kunena kuti mamawa wa lero tadzuka ndikuti ndi chikalata china kuchoka ku ofesi ya mlembi wamkulu wa chipani cha UTM yemwe ndi Willet Kalonga, ndipono chikukamba zonena kuti akuti iwo atungati a UTM sakusangalala ndi mmeneno Jenansa akupangidwa nkhanza ndi anthu akuluakulu ku chipani cha DPP kufuna kumuchotsa mphamvu kuti asaonekenso ngati vice president wa dziko. Chikalata chimenechi ndi chomwe mukuchiona pa screen panopo, chili ndekuti ndi maparagrafu okwana 8. Pa paragrafu 8 tizangowerengapo paragrafu number 3 ikunena kuti we have observed a pattern of systematic mistreatment, including underfunding, withdrawal of security, and public humiliation. Most recently, the Vice President was prevented from performing her constitutional duty of seeing off the President at the airport, a standard protocol when the President travels, and delegated authorities transfers to the Vice President. Instead, this role was irregularly assumed by Chief Secretary, undermining both protocol and the constitutional order. Akunena kuti chipani cha UTM zimenezi ndizonena kuti chaonanotu tsopano makamaka palino kankhalidwe kamene kamba kukhazikika tsopano, kankhalidwe ndithu kuona zonena kuti system imene ikuyendera system ija basi ndi kuti no uyu Jenansa ndikumapezeko zoti kumamukankhira kunja kwa system pakubweranso ndi kuti tu pamenepo osampasa ndalama zokwanira ngati office ya vice president kuyipatsa ndalama zochepa basi kuti no izisowa even ndalama kaya mafuta oyendera kaya zina zotani. Choka pamenepo akuti achotsanso ndi kuti no achitetezo a office imeneyi, achitetezo a Jenansa, ma bodyguard kunchosera kuwachotsa akuti kuzabwera ndi kuti nokunchitisanso manyaziso ndi kuti paguluso kuti anthu azichita kuona kuti munthu azichititsidwa manyazi. Ndipo akuti example yabwino ndimene ndingakupaseni yomwe yachitika chaposa chodwa ndone kuti vice president Jenansa anapezeka kuti mpaka nato basi wapangidwa chipongwe kumuletsa kunena kuti asagwiritse ntchito mphamvu zake zimeneno constitution imampasa, omwenso ndi udindo wake kumuperekeza president wa dziko makamaka pamene akutuluka mdziko muno kupita ku airport. Vice president amayenera amperekeze. Iru ndi standard protocol ndi mmene zimene azikhalira ndithu pamene president akutuluka. Ndipo ono mphamvu zija zimapezeka kuti pamene paja pamene akumperekeza paja katsazikana amakhala president uja akuzipereka mphamvu za dziko kulamulira dziko kuzika m'manja mwa vice president wake, sinanga president amakhala wachokapo. Koma tinaona zinachitika nzonena kuti no president akutuluka amene anatenga mphamvu zimene zimamura akhalende kuti vice president Jenansa amene amamperekeza kukhala ndi kuti ndani chief secretary mlembi wamkulu mu office ya president amene ndekuti ndi Adak Said amene uja Justin Adak Said. Ndipo izizi ndizonena kuti ndizophwanya ndondomeko komanso ndikuti malamulo kumene mmene amapangira. Magayi muli zinkhani zochuluka mmenemo koma basically tinganene kunena kuti zimenezi ndi zimene iwo kwatu akudandaula. Akunena kuti izizi ndi nkhanza tisayiwale zonena kuti no Peter Mutharika komanso Jenansa anthu amene wawa analoweratu pa tikiti imodzi. Sizoti Peter Mutharika anangomusankha Jenansa kuti akhale vice president. Iye ndanamusankha yaye ukayima ndi ine. Komano anthu anayitanso kamuvoteranso Jenansa. Amene fazi nkavotera Peter Mutharika nkavoteranso Jenansa so nthawi yomweyo. Ndiye sizoti anali upangidwa penepo amalawi ndi amene anakhangatiso kuti ampasa mphamvu Jenansa uja. Ndi amene azipasidwa ulemu wina wake koma papa sakulandira ulemu wina uliwonse. Kuku ndikulakwisa zinthu sizimayenera ziziyenda chonchi. Apapa ndizonena kuti chani akulakwisa ndithu amene wawa anthu aku DPP kumpanga chipongwe chimenechi Jenansa. Nkhani zomwe zili menemo ndi zambiri magayi.
zambiri kwa basa kuno kuti ayi akankhedwe kamene atakhala kaona ndikophwanya malamulo ngakhalenso ajeni akasimu chilumpha ndi kuti a vice president a Bingu nthawi imeneyo anapangidwanso chipongwe ngati chomwechi. Zochoka pamenepo kunabwera Joyce Banda anapangidwanso chipongwe ngati chomwechinso. Kuzabwera ndi kuti acha Chilimanso anapangidwanso chipongwe ngati chomwechi. Kumenekoko ndikulakwitsa kwambiri. Anthu akuyenera azigwira ntchito yawo mwasiya majenansa apaseni zomwe zikuyenerera osati nomwe achosere ndalama kwachipesera ndalama kwachosera ndi kuti achitetezo zina zoterozo. Ndinabwera I think dzana kwa amene mumatitsatira pano ndikumaonera mavidiyo awa mpaka ndikuyimaliza ndimakamba nkhani yokhudzana ndi Hope Chinono wa ku Zimbabwe amanena kuti yayi kuli kagulu kena ka DPP kamene kakufuna kakunkakamiza jenanso kuti atulepanso udindo chani mukumbukireti chabwino kubwera apaso ndekuti ndiumunso ndekuti kobwera magaya ayotm akambanso izi I think kayaso bile mala timati bile mala tati ujaina yeso uyu okuwa ina yeso ifa amene ajanda magaya okuwira akije kagulu kena kake ndithu ana yeso anabweranso I think kumakamba zomwezo komano this is not necessary tikukamba zonena kuti nkhani yomwe ilipo pano ndiyonena kuti akuti jenansa akuzuzidwa akupangidwa nkhaza osati masewera ndi anthu aku DPP. Okay, ine ndimaona ngati kunena kuti no nkhani zeti inde sizimangopeza kuti zangamba kupolika opanda ndekuti zoti zikutumphukira pena pake obviously china zake zikuchitika and chikuchitika tuchiraso kuona eti komano ndi nkhani yonena kuti no maumboni ali kuti no maumboni ogwirika ifa chani inonso mungamanene kuti uyu akumuzunza uyo munthu wakeyo asananene oyambirira kunena amene kukhala iyeyo. Why are you quiet my jenansa ngati mukupangidwa ndi nkhaza kumenekoko inuyo tayimirirani muyankhule kaya mukayankhulatu ifetu tizabweratu tizapeza kuti tayijoyinatu patsatu payone tizakhale kuti tikuyipasanso moto chanu osanyengerera ya komano ngati muzituma anthu ena ake kuti ngati awawa mwachita kuatumawo ayotiemuwa kaya ndandani kaya mwabenthulira kumbali uko ndemulakwitsa zinthu ositimafunika kumachitira kumbali yayi mafunika wabwera pambalambanda ngati mukuona zinthu zikulakwika zina zake bwerani pambalambanda apapa. Mphamvuzo anakulandani ndipo zimenezo tinakamba anakulandani chifukwa chani pamenepo tukamba za mphamvu zakagwiridwa ntchito ka office kuti kodino amajenansa aziwena azigwira ntchito ziti ndi ziti pita mthali kwa aruma kuti akagwira ntchito ziti ndi ziti anaruma kunena kuti ngozi zogwa mwazizizi muziyang'ana ndinu chakuti marifomu kusintha zinthu mezi kuyendera boma muziyang'ana ndi anapatsa ndithu mphamvu ukapanga zotere mupita mukandimire ndinu kwakuti amapatsa mphamvu zimenezo chinachitika ndiza mphamvu zija kuzigwisa ntchito molakwika anakatapa ndalama za ifeyo Amalawi ndikumapita nazo ku birthday party yamunawo. What do you expect? Munthu ameneyo mukuyembekeza zone kuti mupasenso ntchito kuti azigwirabe ntchito no awononga zinthu ndi kupewa zonsezo tamuchoserani mphamvuzo mwina mwake aphunzirapo ziwiri zitatu akaona zonoro analakwisa akapepesa mwina pamene mungathe kuti okha tayenda nino njira yabwino mwina tatenganso mphamvu izi ndi izi komano ine ndikuona ngati apita mtalika sanalakwisa ndife majenansi takhala tikuwuzani eti tinakuwuzani kale kuti nkhani imene jayi musone ngati fe tinayiwala inuyo ngati mukufuna izi ziti tabwerani musafotokoze bwinobwino ngati munalakwisa muzapepese zimakhala bwino panga choncho koma papa munthu mumpasa bwanji saini onero aphunzira palibe poti munthu sanavomerezero kunena kuti zinthu zinalakwika ofesi yake imene kutetedwa kuti ikuchepesedwa mphamvu ikuchepesedwa chani ndalama anthu ogwira ntchito kuti ndi anthu ofoira kwambiri anthu ogwira ntchito ku ofesi ya vice president mabulutu enieni ndi anthu akumeneko zinthu zawonongeka mamuna apange zonena kuti akiline dzina akabwera ndi kumangoziwonongerabe useless ndipo tinakamba zimenezizi. What do you expect? Chabwino kumbali za achitetezozo ndeti kambe zimenezo nangomva kunena kuti akuti wachitete mphekeseraru I'm not sure fasi ndikwazi wachitetezo kuti ni ndani akuti wachitetezo wa majenasa mmodzi bodyguard kumuchosa basi ino kwa office ya vice president ndikumpasa kuna kuti akanteteze nde kuti no mwana wa ujenuyo wa my ghetto democratic amatitadikira chani kaya uyu amatitadikira ndani iso kaya uyu amene anapita kaya chakubalaka kukagawa zina zake I think kuti nali balaka kaliwonde amakagawa zinthu zaidi popita kumene kuchako anaperekeza nde kuti ndi bodyguard ameneyo amwandire kunena kuti no akakhala kunena kuti iyo ndi mwana wa a president kapena ochokera ku banja la president amene aso azikanda achitetezo
komanso ngati zinayi zonena kuti amulanda ejeni ndeti panalakwika pamenepo. Koma ndikukamba zoti ziri ndi mphekesera paja ine ndimayita kupanga specify mphekesera ndi zimene zili zogwirika izi ndi mphekesera koma ndinaziona chithunzicho komano vije bodyguard sindikumudziwa nanga sindikumudziwa zoti dzina lake ni ndani kodi kaya amagwira ntchito ku office ya mayi Jenasa ananchoso kumene ku competition sindikuziwa. Komano ngati zinali choncho ngati zinali choncho tero choncho ayenepo ndi zinalakwika zomachepesera yani amene Jenasa akwene akhenda achitetezo ndikukayika ngati angakhala opanda achitetezo akwene akhenda achitetezo ake amene zimayendera ngati nduna imakhala ndi achitetezo ndi vice president akhale ndi achitetezo olotire ne kuti anchosera mphamvu sanganchoserebe udindo wa vice president iyeyo ndi vice president ibe wa dziko linoli la Malawi. Tingonena choncho I think apa eti zinkhani izizi pamene zikukulira chonche fara UDF sodabwera ari kusakamba soto zomwezo kudandaulaso momwemonso tinene kuti no ngati zili zona zimezi tingoti pamene zafika apo soto ngati zili zona a president amene ande kuti akhazikane pasi da Jenasa panopa zoti kaya anthu amacheza kumbali kofesi tikuziwa kuti kaya zipesa zizikuoneka kuti kaya pali ubalo udani panapali kudukana kwakukulu panopa bwanji nomwe akakhala pasi ndikukambirana ngati pena pake zinalakwika iru limapanga choncho apita Mutharika ndi munthu wamkulu Jenasa ndi munthu wamkulu what's the problem of just sitting down and then you discuss ka aspect ka dialogue kadza ndikofunikira ngati mukuona pena pake zulakwika kurani kukambirana a Jenasa ngati mukuona kuno kuti mukulakwiridwa osatuma zigoba zina zake kuti zizayankhule pitani niyo kapita Mutharika ko direct mukayankhulani nawo iwo ngati apita Mutharika sakupanga zinthu zolongosoka ngati sakufuna kumverani fine ndiye kuti mukhoza kuzabwera pagulu mukazabwera pagulu kuzenota komatu apita Mutharika waso nauza naye yankhula kumbaliko koma sanafune kutani kukonza zinthuzi ngati apita Mutharika sakuzozora anyamata ena ake akupanga rimaupo rimenero ndipo anyamata ofuntha alipo kumene koko taziona ndi ajani ajijabe muhango ziyana yankhula zoduka mutu kwambiri zopusa kwambiri zomwe sitingakhale paso ndikumazika kumazibhakira alipo tikagulu ngati kamene ndi sign yonena kuti alipo tikagulu kalipo kumene musaiwale zonena kuti mene tinkavotera DP tinkanena kuti tikavotera magawa koma musone ngati kunena kuti ndekero onse ndolongoso kula anthu osokoneza kwambiri mbava zachabechabe zilinso kuti kumene koko komano guys tisinthe tikakhale chakudya mwina mwake life ikhale ngati adani yasinthapo tingonena choncho osokoneza alipodi ku DPP ndipo sibodza mbala zachabechabe anyamata ofuntha kwambiri alipo kumene koko ngofunika wakhazika pasi ndikutani ndikuwalanga ndithu kuti nomwe namakakhali yani wapatsa mwambo komanso ngati zinthu zasokonekera tatiyeni mudzikambirana kusiyana kumangoruma zigoba yoni mawu azira kusasete akuti